Dek. Tapi biasa rame ini. Dek. Dek, set. Orang nanya. Apa sih, Jo? Lu belum lulus sekolah? Ganggu aja lu. Ngapain situ? Buset, ngecek. Ya ilah. Harapan. Iya nih. Datangnya makan beling apa? Makan beling mah ya kuda lumping yang biasa gua tonton. Kuda lumping binatang bukan, Jo. Lah kudanya? Tapi kan bukan kuda. Waduh, gua bingung deh. Setahu ya mungkin orang kesurupan deh. Orang kesurupan makannya beling tuh. Lu udah kerja toh? Udah, cuma di korek mana nih gua mau ngerokok. Lah, tadi kan sama lu. Nah, itu gua udah kerja proyek, Ang. Enak udah kerja lah, gua susah amat ya nyari kerjaan. Lu belum kerja? Belum. Ajak-ajak lah. Ada nguruk jurang lu mau? Hah? Toh, lu tanya bener-bener nguruk jurang. Barang, gue juga. Iya. Ngomong-ngomong, togel rame lagi ya? Ah, segala gituan lu bahas lah. Siapa tahu. Emang kemarin juga di pos bapak tuh pada ngecak, nunduk handphone, gak pada ngecak. Males gue mau ngeliatnya juga dah. Lu ada nomor gak? Semalam gue mimpi, iya. Cakep. Apaan? Nenek-nenek jemur daleman. Ya, ilah. Nenek-nenek jemur daleman. Ya, namanya mimpi lu pasangin siapa tahu tembus. Daleman nomornya berapa? Ya gua kagak tahu. Ya, itu mau urusannya udah lu cari dah. Ya lu cari tuh. Ini yang begini nih. Lah, ya lah namanya mimpi. Segala daleman dibahas-bahas ke togel. Ya, lu siapa suruh nanyain gituan gitu yang dikasih tahu lu. Ya. Dek, lu ngecek. Buset, des tadi gue cariin sono kemari. Ini sini dia ternyata. Nih, Pai, lihat temen lu nih. Buset. Dari tadi gue ngomong dicuekin. Pesan sono sepi banget. Dia lagi mari. Dua aja lagi. Ini udah dari gue ngomong dicuekin aja tadi lagi. Dari tadi, Jo. Belajar matematika dia. Ngapain dia emang itu? Tahu, belum lulus kali sekolahnya. Udah punya anak nih kali. Buset, ngecak. Mimpi gua malam mimpi apaan lu? Banget ya, Jo. Mimpi apaan nih? Pas banget nih. Hah? Kejar gua. Apa? Kredit. Kredit apaan ya? Itu kalau kejar rentenir lu. Iya, makanya. Dia kolektor. Kolektor lu mah. Iya, ada. Ada. 07 apaan? 07? 07 mah tuan, jagin lilin. Gitu. Buset. Jagin lilin. 23 apaan? 3 ono. 23 monyet. Jenguk, main lu jenguk. No Ragunan. 23 monyet. Ah, bikin roti hidup ngomongin gituan mulu. Gituan lu kerjain. Ya. Bang, dah. Busu. Kurang ke bawah, Bang, ngesot gitu. Ya, salam. Ampun, ini ngomong-ngomong deh, tadi ngapain? Tuh, nih. Segala togel diomongin. Siapa? Tuh. Buju. Bang. Usaha. Masih muda. Usaha belum punya kerjaan. Orang itu mah usahanya bagusan dikit. Togel lu ngapain? Masa Allah, gua ya, habis dia. Gua minta kerjaan. Aduh, bang. Gua minta kerjaan, disuruh nguruk jurang. Tuh. Lah, Bang, gua bukan kagak mau ngajak ya. Lah, emang belum ada. Kalau ada kan ntar gua kabarin. Masa gua kagak ajak apa? Tuh, Bang, dia sih bener maksud dia kalau ada diajak, kalau nggak ada mah terserah lu mau ngapain, Bang. Kalau togel mah kalau bisa mah jangan, Bang. Kasihan. Yang di rumah kasihan. Jadi dikit sih masangnya nggak banyak. Ya, lu 1000 aja lu tahun berapa duit itu dapatnya? Kita bukan masalah 1000 2000-nya, Bang, masang. Dosanya ini, Bang. Janganlah, kalau bisa mah jangan. Duh, gua mah, Bang, lu usaha yang kira-kira bagusan dikit kek. Bikin roti hidup ya, Bang ya? Hah? Bikin roti hidup. Ya kalau lu tahu kan tahu sendiri, ya kan? Ya, iya. Ngapain nanya sama gua? Ini ngomong-ngomong yang lain pada kemana, Jo? Nggak tahu, dari tadi gua berdua aja sama dia. Dari tadi berdua aja ngopi? Iya. Buset, temenin dia. Gua berdua juga kayak sendirian, Pai. Woi, udah sekarang bantuin gue mikir nih, biar Tadi dapet anteng taruh. banget, udah bang ngecak Bantuin gue dulu. mikir gini. Ntar kalau dapet kan gue jajanin lu. Lu, Dek. Cak angka setannya juga, Dek. Lu jangan ngecak mulu, mending keluar yuk. Mana kek? Ya, Ya. Yuk, balik balik ya. anteng banget. Ya, Ayo. Ayo, lu. ngecak mulu, anteng banget. Taruh apa bukunya, Dek? Masih dibawa Buset, masih dibawa aja, ngecak. Dapet. Yo. Ntar ada sono. Iya. Dan ntar no. Kali ini ketemu Ya. Tuhan orang gila nanya. Nanya orang gila. Sama gila deh lu ya. Iya. Keluar berapa? Gimana lagi? Lagi pada bertiga nih. Pokoknya masangnya nih. Bisa masang. Bisa masang. Ayo bang masang bang. Enggak, lu Iya. ngajakin dia masang. Lebaran kali kan ada yang mau masang. Lu mah bener-bener aja, orang itu ngajakin dia kerja. Ngapain lu ajakin dia masang lu? Bener aja lu, Lebaran malu kali kan ada yang mau masang bang. Ya kita nggak tahu. Udah, Bang. Sini. Lu ngapain lu lah panggil lagi? Masang. Iya. Pengen masang nih. Dek, Yang yang Gua pasangin kayak kapan mau lu? Bang.